abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp jing tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi ră ruai kơ grăp hrơi mông grăp lĕ kơ ană ƀôn sang Dêga kơ sem lăng kơ ƀuh bruă ngă kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta anai lĕ lu mơnuih kơ tơlơi čŏk hia. Anŭn yơh ayŏng adơi met wa ah, ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, ră anai hlơi pơtlaih kơ ta pô. Anŭn yơh đưm đă ră hlâo ta ngă kơ ling kơhan, ta čang Mi, čang kơ Prăng, kiăng djru blah kơ ta. Samơ̆ rơnŭk đưm rơnŭk anai lĕ ñu pha ria met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ñu yap rơnŭk anai lĕ rơnŭk ñu iâu nao hăng tơlơi đăp năng, Yuan iâu thời bình. Thời bình gơ̆t, ñu iâu thời bình anai lĕ ta kơdơ̆ng hăng phung roh, yua hăng tơlơi găl, ƀu djơ̆ ta yua hăng tơlơi kơtang ôh. Anŭn ta thâo laih ta yua hăng tơlơi găl, hiư̆m pă ta ngă. Ta thâo mơ̆ ta yua tơlơi găl kơnơ̆ng ta dŏ pĭt, ƀôdah dŏ čang kơ arăng mơ̆. Mrô sa, ta pô. Anŭn ta pô ră anai lĕ, rơnŭk đưm hăng rơnŭk ta anai lĕ, rơnŭk đưm dih lĕ ñu iâu xâm lược ñu pha, rơnŭk anai ƀu hmâo xâm lược ôh. Hăng tơlơi chủ quyền, hăng tơlơi pô phŭn lŏn ala. Anŭn anai hmâo sa video ƀơi kiăng anai ih ƀuh kơ mơi mơđung dah brơi ih ƀuh biă, mơi ruai biă brơi ih ƀuh rup, lĕ tŭ video. Hăng ană ƀôn sang ta video anai sui laih ƀơi anih kring Dak Lak. Hmâo kơnuk kơna. Yua mrô sa lĕ yua kơ lĕ ră ruai kơ tơlơi đŏm hơnưh. Lĕ tơlơi đŏm hơnưh hiư̆m pă, tla ƀu thâo abih ôh. Yua anŭn anai Yuan kơ nao mă sang yơh. Anŭn mơ̆ng pă ta đŏm hơnưh kơ ñu. Tơdah ƀu hmâo ôh Yuan tŭ mŭt mơ̆ng ta, ta hmâo mơ̆ đŏm hơnưh kơ ñu, ta hmâo đŏm hơnưh kơ ñu ôh met wa. Yuan lĕ ih thâo ñu ngă lum nač pơmă. Mơ̆ng blung dih ñu trŭn pơ ta. Miền Bắc ñu trŭn pơ ta. Ƀu hmâo sa ta kơ̆t ñu djă biă ôh, ƀu hiăp Yuan ñu lĕ lĕ. Hai bàn tay trắng đuč. Čơrê lĕ dua pŏk kơ ngăn kŏ. Ƀu hmâo sa ta kơ̆t ñu djă ôh. Samơ̆ ñu trŭn pơ ta hiư̆m pă. Kơyâo. Mah. Lĕ tơ̆ng pơtâo. Čuah. Ñu hmâo ngă hmua, ngă hma sĕ hăng ta ôh. Đưm đă hlâo dih. Ñu mơnuih biă. Ñu kơnơ̆ng ñu nao mă tơ kơyâo, tơ kơyâo biă sang sĭ. Mă pơtâo, sĭ pơtâo mơ̆, mă kơyâo, sĭ kơyâo mơ̆. Ƀu hmâo ngă hma ôh. Čuh kơyâo, tơ kơyâo, čuh dăng, hmâo prăk mơ̆ tơ ñu. Ană ƀôn sang kơnơ̆ng ngă hma kơ hlăm ană ƀôn sang. Samơ̆ ră anai mơnuih ñu lu. Ñu ƀai ih ƀuh ñu ngă. Ñu brơi ih sa trôi kăn krô. Leh tơ sa tŏk măm ñu, sa ruh ngot ñu. Ñu sĭ ƀơi anăp sang ih ñu ngă. Mơ̆ng blung ñu mă ñu lĕ, Yuan yua thuê đuč. Hơblan dơ̆m đuč ñu mă prăk. Ih mă prăk kơ ñu. Tăp năng ñu brơi mơkăn brŭ, sai ƀâo brŭ, ñu anŭn djăm ƀâo ih, ñu brơi ih, ñu čih lĕ mơ̆ ƀơi truh prăk kơ ñu. Samơ̆ truh hơthŭn. Ñu tĭng prăk yơh. Ñu lĕ tơm ni ih đŏm kơ amĭ ama, amĭ ama tăm ñu iâu, ƀu ƀu ñu iâu amĭ wa ôh, iâu amĭ ama tăm ñu, kiăng jĕ giăm. Anŭn anai Jrai ta đe ta mơ̆ lĕ ta lĕ hăng luh ñu plư ta mĭn kơ ñu lĕ hiư̆m pă, thâo khăp biă mă. Đa lĕ ta ƀuh ñu ta hmâo hma ta kiăng brơi hma kơ ñu. Ñu ta hmâo sang ih mơkra brơi sang kơ ñu. Samơ̆ truh ñu lă lar hiư̆m pă. Ñu ngă kơ ană ƀôn sang ñu iâu ih ama iâu amĭ ta mă hmâo ta. Mơ̆ng anŭn ñu iâu ih kơthăng tŏk ngu ñu lĕ. Ih ƀuh. Anŭn ñu lĕ kơ ih met wa. Leh tơdah ih mă prăk kơ ñu, kiăng nao čan prăk kơnuk kơna kơ ñu hiư̆m pă. Ih khŏm hmâo bìa đỏ thế chấp. Leh ñu brơi, hlâo ñu brơi ih, tơdah ñu brơi ih lĕ, ñu lăng sang ih hlâo. Ih thâo phi ƀơ̆ng mă. Lŏn ih tŭ mih hmâo. Ih ƀuh yơh. Ñu mơ̆ng Hà Nội dih lĕ, ñu ƀu hmâo wai mă prăk, kơnuk kơna kơ ñu pô, ƀu hmâo luč prăk, ƀu hmâo luč thế chấp ôh. Samơ̆ ƀôn sang ta pô lŏn phu. Hma pơdai ta pô, ngă thế chấp hăng ñu. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai kâo mơi kiăng mơdah brơi sa video brơi ih ƀuh rup video ƀơi lŏn anai, ană ƀôn sang ñu mă lŏn ană plơi pla. Anai brơi lăng met wa. Đất của người dân, người dân muốn bán thì kệ người dân chứ. Anai ană ƀôn sang. Ƀuh yơh. Dŏ kăn ƀơi sang lĕ, sang lĕ jing ană ƀôn sang ƀu dưi mŭt tah ñu ngă ƀuh. Wơ̆t công an anai, viện kiểm sát anai. Nao. Ƀing djă kơtŭng anŭn viện kiểm sát anŭn. Wơ̆t ao mơ̆, ao mơtah. Ƀu čut ao anŭn ƀôl, ƀu čut ao mơtah anŭn công an. Anai mĕt wa ƀơi yơh. Anai ñu ngă lĕ ƀôn sang ta. Sang ta, lŏn ta, hma ta mơ̆n. Anŭn yơh ŏng tơ ƀôn sang, anŭn tơmai đung brơi, ih ƀuh klă kơ tơlơi hơdră Yuan ñu ngă kơ ană ƀôn sang Đêga ta tăm ak mơ̆n sĕ anai. Hma ta pô, sang ta pô. Samơ̆ ñu nao mă đuč đač ta, ñu lĕ ta đom hơnưh kơ ñu. Mơi ƀơi ƀing ñu lĕ hmâo lŏn anai ƀu djơ̆ lŏn ih ôh, yua lŏn, lŏn thuộc nhà nước, lŏn kơ mơi lĕ. Kiăng tơ hră hợp đồng. Tăp năng ană ƀôn sang ta ƀu thâo ôh, rơkŭt ană biă nao pơ hma, nao pơ tlê. Ñu biă nao, ơi yă ta dŏ sang kơ. Brơi ƀing anŭn, kơtit pơ tơngan ƀing anŭn ñu kĭ đŭp kơđŏm. Đa lĕ blơi brơi pai pơmăt, pai kơ brơi kơ kĭ hră ngă ta. Ih ƀuh yơh. Lu mơneč pơmă mĕt wa, Yuan ngă kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, kiăng ñu tlưh, kiăng ñu đuaĭ hiư̆m ta, hiư̆m ta ngă. Mrô sa mơi kiăng brơi păng ayŏng adơi plơi pla ta. Khŏm sa tơlơi mĭn. Hiư̆m pă lĕ sa tơlơi mĭn, sa tơlơi mĭn ta ƀu kiăng ôh Yuan kiăng kiăng kri ta. Leh dơ̆ng kăn jum kơ ñu lĕ mơ̆n. Pih păng, ƀing anet thâo ia, phô prong, thâo prong, ruă ruê pih păng, hăng tơlơi găl. Anăm pơtŭn, anăm huĭ ôh. Ñu dŏ hăng ta sui leh. Tui ơi yă đưm đă ră hlâo dih rơnŭk hăng ta ủng hộ đưm dih. Blah Prăng blah Mi hiư̆m pă ñu ƀuăn hăng ayŏng adơi plơi pla ta. Mĕt wa ta. Ñu lĕ hmâo tơlơi rơngai. Mơi hơdip hăng ih ƀiă 40 thŭn đôč. Mơi hơdip 40 thŭn mơi djru tơ ih. Ngă jơlan. Sang dŏ tơlơi bui ƀơ̆ng. Leh tơ rơgao plă 40 thŭn lĕ mơi či jao kơ ih kiăng kri dăng kơ ih pô. Anŭn yơh, kring lŏn čar tơpơngư ta hlơi lĕ. Mơ̆ng hing Yuan pia nổi tiếng ta pia anh hùng nước. Ih ƀuh. Samơ̆ ih lăng yơh anai. Tơm kơnung djuai ñu yua anh hùng nước anŭn lĕ. Mdrŏng mơ̆. Ană biă čô čĕ hrĕ hruñ ñu đĭ piar mơ̆. Ƀu hmâo dơ̆ng tah. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh ană čri pê đưm đă ră hlâo dih hơdip kơ ană čar kơmar ta. Dŏ čư̆ čan čroh tŏh, čem pơ tơ ñu, čem bộ đội. Mơ̆ng ƀuh bộ đội đa hŏk mơak pơmă. Đa čuh rơmô, đa čuh kơbao. Mă pơpai. Bộ đội dŏ mŭt mơ̆ng tlê tlô. Anŭn ană ƀôn sang ta ih ƀuh mơ̆, đưm đă ră hlâo dih. Ƀuh Prăng ta huĭ kơ Prăng mơ̆. Ƀuh Mi huĭ kơ Mi yơh khăt lĕ. Ta lĕ luh kơ ñu plư. Mi kiăng mă. Pia đuaĭ ta hiư̆m pă. Ñu ngă tơlơi mthưr kơ ñu, Yuan iâu tuyên truyền kơ ñu. Lĕ Mi mă ta nao plĕ mơ̆ ia rơsĭ. Leh Prăng mă ta, Prăng mă ta kiăng nao phrăm hră ƀing ană biă ta ñu nao pơdjai ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh ană biă ană plơi pla ơi yă mĕt wa khŏm tơ đưm lĕ luh tơ ñu pia ană biă đuaĭ đuaĭ čư̆ đuaĭ pia kiăng tơ ñu yơh. Kiăng tơ ñu hiư̆m pă, pla pơblang, tha hrŏm bĭt mơ̆. Leh ngă pơdai. Lăm ha rong, ha rơi kơ ñu. Leh tơ ha klah kơ ta, krah rơi kơ ta. Ih ƀuh mơ̆. Tơ pơdai mĕt kơsăk. Leh dơ̆ng klâo kơsăk kơ ñu, pă kơsăk kơ ñu, sa kơsăk kơ ta. Anŭn ană ƀôn sang ta kơnăp tap mă hơdip pơdai tlô. Tăp năng djai kơ čĕ, tăp năng kơ hmâo sĕ huă. Ngă pơdai, ngă pơ kơ ñu mă, ka ƀu lĕ ngă pơdai, ih nao kơsăk ia hmâo akan. Lăm klâo drơi kăn čroh hiư̆m pă, ñu krĕč ih sa akŏ kơ ih, lĕ akŏ kơ ñu. Lĕ thâo khăp kơ ñu, ih ƀuh mơ̆ ƀă. Anŭn anai ană ƀôn sang ta ƀuh yơh. Ñu ngă kơ ta hiư̆m pă lĕ. Ta dŏ dlŭt hlŏng kơ ñu dơ̆ng mơ̆ mơ̆ng anai pơnăp. Ta dŏ kiăng hơdip phun tơ ñu dơ̆ng mơ̆. Tui kơ ƀuh lĕ hrăp leh. Anŭn anai ană čar kơmar ta anai pă ta nao pă ta dŏ. Brơi ta hơdơr kơ lĕ. Ƀuh kơ lĕ kơ pih păng bruă hơdră. Yuan ngă kơ ta anai. Ơ yơh ƀôn sang. Pih păng brơi ih ƀuh klă. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni pih păng ayŏng adơi mĕt wa khŏm ƀôn sang. Khăp ƀing tơlơi mơđung hăng tơlơi jơt lĕ anai. Brơi ih sem lăng tơlơi video pơtlon wa hăng tơlơi mơdah anai. Brơi ih ƀuh. Gah anih tỉnh Đắk Lắk hŏ, mĕt wa. Đất của bà Giặc cho này, bia của bà Giặc, nhà của bà Giặc cho này. Bà đi định vị là cái gì? Mai mốt bà lấy cái gì? Lấy cục gạch túi à? Ƀơi yơh. Anai yơh ƀôn sang, anai lah ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta lah. Ƀơi anai. Sang, hma, vườn, mă pơbih yơh, kơ ñu sosial yơh. Hơdôm ană ƀôn sang ta tŏm mơnơ̆ng kơ ñu. Tơdah ană ƀôn sang ta mă prăk kơ̆t ană plơi pla ta blơi. Ƀơi anai. Anai yơh mĕt wa, yơh ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi hơdip ră anai lĕ. Ta hmâo pơkơdơ̆ng ta hmâo tơlơi hơdip. Anŭn mông anai Jrai New Free, bơni abih bang ayŏng adơi met wa, kơ ƀing ƀôn sang hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră tơlơi krăp anai mông. Bơni kơ ƀă lala.